Pamiarsa, instruksi Presiden ngenenin efisiensi anggaran sampun ngawit kamargiang pemerintah Kota Denpasar. Silih tunggilnyane ngirangin galah pamargi HUT Kota Denpasar kaping 237. Lianan punika, yening sadurungnyane akeh wenten acara sane mangkin kajangkepang dados siki acara. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa ring press conference Detik Festival 2025 magenah ring Gedung Dharma Negara Alaya Denpasar maosang, ring sajeroning nyanggra wanti warsa kaping 237 Kota Denpasar, nganutin instruksi Presiden indik efisiensi anggaran, inggih punika malarapan ngirangin galah pamarginnyane. Munggah ring instruksi Presiden sampun tinas pisan ring sajeroning pikeling wanti warsa, seminar miwah sane lianan, kaaptiang kalaksanayang efektif tur efisien. Warsane mangkin pikeling wanti warsa Kota Denpasar wantah kalaksanayang tigang rahina ngawit 27 Februari kantos 1 Maret, kajangkepin antuk event Denpasar Teknologi Informasi dan Komunikasi Festival Detik Fest, 25 job fair sane nyuguhang 5.000 selah pakaryan saking 30 perusahaan, acara santai kuliner jalan-jalan senja sane nyarengang 50 UMKM Denpasar miwah acara sane lianan. Kalau dulu rangkaian HUT kita itu 1 bulan penuh. 1 bulan penuh pelaksanaan hari ulang tahun kita, kemudian sekarang pelaksanaan kita efisiensikan dari sisi waktu, dari sisi pengisi acara, kemudian dari sisi kegiatan juga kita mampatkan, dan juga tadi sudah kami jelaskan bahwa kegiatan-kegiatan yang tertuang di dalam surat edaran, instruksi Presiden tahun 2025 nomor 1 itu, seperti seminar, FGD, itu kan tidak diharapkan untuk hal itu, kita kolaborasikan. Kita kolaborasikan, kalau FGD, Baliola, nah, itu kan otomatis efisiensi anggaran untuk pelaksanaan seminar itu bisa kita tiadakan. Nah, itu salah satu pola-pola kami di dalam pelaksanaan hari ulang tahun ini. Karena seperti yang kami sampaikan adalah di tengah efisiensi ini, kegiatan itu tidak wajib harus berhenti, tidak. Tapi pola cerdas kita lakukan. Ring sajeroning efisiensi anggaran, konsep Hari Ulang Tahun Kota Denpasar warsane mangkin kamargiang kolaborasi inggian startup nyokong pamargin seminar miwah acara sane lianan ring Detik Fest. Detik Fest taler pacang nyuguhang makudang-kudang parikrama nenten wantah inovasi teknologi, informasi miwah komunikasi, nanging taler makudang-kudang acara mangdane sida mabuat majeng kramane. Riasa Bali TV.